haeba hona le qholotso e matla yeo Satane a itsebitseng ke ho etsa bonnete ba hore o nyahamisa bahlanka ba Modimo ho ema dipulupiting ho rera lentswe la Modimo. Amen. Hobane lebaka ke lena, bahlanka ba Modimo le bona ke batho ba phela lefatsheng lena. Amen. Modimo o tena a re sebedisa hobane re batho, a re sebedisa ho fihlela batho ba hae. Amen. O kgethile ho se sebedise manyoloi, ho se sebedise diphoofolo, ho se sebedise dipatsi le dintho tsohle tse leng teng, batho o kgethile motho o bua le motho. Amen. Now qholotso e kgolo e re tlelang re le bahlanka ba Modimo nako eo re bolelang lentswe la Modimo ke ka lebaka la hobane ge le batho le rona re a fokola, re phela ka hara lefatshe le nang le diphoso. Amen. Ha o bolela efangedi o le motlotsuwa wa Modimo, batho ba matha ba tlo nyarela hore na wena. Amen. Ha o ruta ka bana hore ba hlomphe batswadi ba bona, ba lo sheba bana ba hao. Ha ba keta ho sheba bana ba hao, ba fumana le lebaka leo ba ka o hloma nthupeng ka lona hore ba ke ba memela taba tsa hao ka ba o tlontlolle hohle. Ke merero ya Satane ntwe eo. Amen. Ha o bua ka manyalo ba matha ba ya ha hao ba lo nyakela gona wena lenyalo la hao ka ba ho ntsetsa halanka ga lona. Ha ka ba fumana hona le nthonyana nyane nka ba e supang ba feta ba tshwara yona ba o hloma thupeng hohle mona. Sepheo sa bona ha se le hore ba tlontlolle wena, ke go Satane o batla hore silence. Amen. Ha re bua ka bohlola ba matha ba lo phenyokolla history ya hao na e sa le wena ha o soka o ba le dikodinyana tse o ile a feta ka hara tsona na tsa boemo bo tshwanang, ba fihla ba di phenyokolla ba hlaka tsona. Ha o bua ka boshodu ba matha ba lo batla hore ba etsa sohle se matleng a bona ho leka hore re thole. Mamelang ke le jwetseng, re ke ra thola ho bolela efangedi ya Modimo re entse diphoso kapa re sa di etsa, re entse meleko kapa re sa etsa, re wele phosong re sa wa, re ke ra thola ho bolela efangedi ya Modimo bana ke morero wa Satane o batla re thole, re ke ra thola. Re tla bua o tseba dibitsa rona tsa maobane, re tla bua o tseba mafokodi ya rona, re tla bua o tseba dintho tse o di tsebang ka rona, mara we will never keep quiet. Hallelujah. Re tla e bolela nthona re le ka hara maemo a bosula a batho ba re bo dule fatshe wa bona o ka hara maemo a bosula bo dule hanyanyana. Sheba re a tseba Satane o batla re thole, re ke ra thola, re hasa re shweletswe, re hasa bana ba sa re mamele, re hasa maemo a le bosula, mara re tla e bolela nthena ya Modimo. Amen. Matla a yona ha di thamaene ko rena ke wetse kae maobane, mara a di thamaenwa ke dipula tsa etseng sefapano Golgotha 2000 years ago. Maria wa sulile re bolela batho ba re soma, a sulile re bolela batho ba re nyahamisa, a sulile re bolele hona dintho tse itseng di sa tsamaye hantle. Re lahletse ke mesebetsi re tla e bolela, re lahletse ke ditjhelete re tla e bolela, re lahletse ke bana re tla e bolela, re sa utlwe ke balekane re tla e bolela nthena ya Modimo hobane e na le matla nthena ya Modimo. Efangedi ena e na le matla ena, ebile e na le matla o lokolla ka hara nyaka-nyaka eo di keneng ka hara. Ke le moruti ya e bolelang, ke e bolela ke le ka hara nyaka-nyaka. Monna ye mongwe ya bitswang Jonas o na e bolele a le penya tlhapi tlase, ya ba hore ha ke ne ke le bodibeng Modimo wa ka o na nna molele, ha ke ne ke le penya tlhapi ya ba Modimo wa hlaha o a ntsha. A e bolela a le tlase botebong ba tlhapi tlasa lewatle. Ao hakakang rona ba matsatsi a re bolela hakaka melomo ntse le teng, re bolela hakae ka maotong tsa kgona ho tsamaya, mahlo a ntse a bona. Re tla e bolela, re tla e bolela, re tla e bolela o tseba dikodi tsa rona o sa di tsebe. Ke taba hao haeba o tla shebana le dikodi tsa rona ebe ha o nke nthwena ya Modimo e ka o phedisang. Amen. Re hloka thapelo ya lona, le ha ka bona re hoeleditse re fufulelwa mona hantle-ntle re hloka ho rapellwa ke lona ho fihlela seo Modimo a se hlokang. Ke bima tsona ka metla ke re hantle-ntle re mmeleng wa Morena Jesu Kriste o thusana, ke a o hloka wa ntlhoka. Amen. Ho tsheha ka nna ha o tlo o thusa ka next, hore le nna ke o tshehe ha o tlo o thusa ka letho. Satane ntho a e batlang gore re thole.